adik-adik semuanya, selamat datang di video pembelajaran kita kali ini tentang mengenal hewan ternak, farm animal. Apa aja ya? Ya, yang pertama ada sapi. Babi. Kerbau. Ayam ini diambil daging dan juga telurnya ya, makanya disebut sebagai hewan ternak. Terus selanjutnya ada bebek. Ini juga diambil daging dan telurnya. Terus selanjutnya ada angsa. Selanjutnya ada kelinci. Nah, hewan kelinci lucu ini diambil dagingnya. Jadi dipelihara untuk diambil daging. Selanjutnya ada kambing. Wow, kambingnya banyak sekali. Selanjutnya ada kuda. Siapa yang suka naik delman pakai kuda? Nah, ini kudanya. Oke, segitu dulu untuk video kali ini ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe. Bye.